Vinaka vakalevu Bakers Fresh breakfast crackers. Crackers. Kevaka e dua na bisikete. Io. Mo na volia tiko me kemudou iconi ni ti mai vale. Nanuma tiko na iconi ni ti qo, na iconi ni ti qo, na Bakers Fresh breakfast crackers. Me na voli. O rau nanuma ni vakabula e liu, sega ni kila o rau ni tukuni sara na breakfast cracker. Se na Bakers Fresh. Io, vei kemuni na kapati, dua beka tu na kapati na yakavi nikua. Io. Levu ra dau tu beka na, vakaukaua tu beka na foundation na vu ni grog. Io, ka dina. Foundation tu na Bakers Fresh breakfast crackers. E? Au kaya, kemuni dau ri keike? Ia, oqo na iconi ni ti vinaka. Vaka ga keitou tukuna tiko na noqu, era dau taleitaka na gone mai vale, na bisikete. Ni sa talai iko na, mo lai volia mai na kemudou bisikete, na Bakers Fresh breakfast crackers. Ke sa tukuna mo taukei ni sitoa, sa oti na bisikete, boy. Vaqara dua na gone drau tu mai gaunisala qori, kauta na mudou. Kauta na mudou, me lewaitaki. Sega, kevaka sa oti na Bakers Fresh breakfast crackers i Suva. Io. Talai na gone qori me lai volia sara mai Nadi. Turaga kei na marama, au sa, io, io, vakabula. Au na vakabula tiko mada vei ira na dau live tiko mai ena veiyakavi kece sara. Donu. Bula vinaka vei Iva Kula ni Koro. Qori. Jeli Qica Tabua. O Neca ni Taleki Nona. Nice. Bula vinaka S Waqavou. Mai vei. Vakanuinui vinaka vei kemudou ena siga vinaka nikua. J Moi kei na vuvale. Mai. Felix Rosa. Jeremiah Muliduadua, Tamara Whale sa baci sema tu mai na line. E, tavale, bula vinaka Tamara Whale, Salote. Isa. Vakanuinui vinaka tu yani Sydney. Au sa waraka tiko ga qo, ko na ka au a tukuna vei iko na noa. Isa, kerekere, dou vakoto mai na noa wavu. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai England, mai Amerika, ni bula, ni bula. Mai Canada. Dou bula vinaka mai Vancouver, vata kina vei kemudou na gang, dou sema sara tiko qori mai Surrey. Donu. Mai Surrey, mai Canada. Oi, nomu mai Surrey, no Surrey. Sa, nomu Surrey mai India, ni Surrey. Io. Au na vakabula tale tu ga vei dua na marama, wekada totoka ga qo o Kini. Dua na vakabula tu vei Kini, sema tale tu ga mai na veiyakavi kece sara, Dredre Ga Mo Cegu, Kini Timukola. Kini, e yaca toka i liu na Kini, qai dua tani tale na yaca ni muri. Okay, okay, okay. Se macala ga sema tu mai vei vakabauta mai vanua tani, keitou vakabula vakayadrati. Kemudrau sarava tiko dua na basi ni Central. Ko rau oso tu kina era na gone vuli. Oi, au sa via, io, na nodra itovo na gone na gauna oqo. Au sa rerevaka sara, sa nodratou bula sara. Io. E, qori na basi qori lesu beka mai na zone, zone, e? Lesu mai na zone. Qo, vei kemuni na veiwekani, na tolodra, e dua na gone wai kete, ko tu sa qai talanoataka ga ya. Ni vica na siga sa oti. Ko nona lutu mai na basi mai Nausori. Warai, warai ni gone mai na koro. Oi. Io, au se vakatakila, au vakataroga tiko ga qo. Io. Se cava na vu ni nona lade, baleta ni a cici tu na basi. Qai lade mai o koya vana loma ni basi me lade i tuba, e. Right. Ko laki yaco sara kina me kau tani na nona bula. Raica na itaba sa circulate tu qo vana social media. Ka dina. Ra vodo tu na gone vuli, sa ra qai kaba tu vana katubaleka ni basi. A vola tu na basi. Au sa kauwai sara ga vakalevu na nodra ivakarau na luveda ena gauna oqo. Na veika kece e baleta se na tovo ni luveda, e vakatautaki tale tiko vei ira na itubutubu. Na ka kecekece, na ka kecekece era cakava tiko ira na gone na gauna oqo, ena reflect tiko ga mai vale, ena lesu tale tiko ga ki vale. Baleta na ivakavuvuli ga, ena ivakavuvuli vua e dua na gone mai vale, tukuna na iVola Tabu ya, ena dredre sara ni na gole tani mai kina ke o sa vakavulicaka vei koya na sala e dina dodonu. Dina sara. Ia, koya na sega ni rawa ni na qai tani mai kina. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na veiwekani, rogoca kevaka o ni rai tu vei keda na tabaqase, da pasi tu beka, e cala tu beka na veika ra cakava na gone, so na gauna sa dau matau tu vei keda, laiva, laiva, da lako ga, da lako. Na ivakarau qo taci ira na gone vuli qo, e yaco tiko ga i Suva se? Keitou sega, vei kemuni mai na koro, e. A vuli mai Ratu Luke, sega sara tu bau, bau yaco kina mataqali tovo qo. A, qori sa. Baleta e bula tu vana koro, e lewa i na nomu toso, bula vakaitovo, e. Qori e liu. Ka kece vagauna. Qori e liu. Io, gauna qo. Baleta sa yabaki 7, se bera ni lesu tu mai na koro. Sa veisau na itovo. Io, au kauwai sara tiko ga vakalevu na ivakarau era sa kauta tiko mai na gone na gauna oqo. Sa vakadomobula sara, kila ni o keda mada ga i koronivuli. Keda na gone ni vuli, ni ra qai mai vaqo na qasenivuli. Na noda rokovi ira, keda vakatikitiki. Vakatikitiki, io, qo sa sega. Vakatikitiki. Orait, na gauna oqo. Sa vakadodonu mo qasenivuli, vakadodonu na gone vuli. Ka dina sara. Qai so mada ga na qasenivuli na gauna oqo, kila ko ira qai mai practical tiko so na koronivuli oqo, ni da raici ira ni vaqo, ra veve size vata tu ga kei ira na gone vuli. Io. Au raica sara ga so na lala gone yalewa, dua na gone au sa veve lima beka na yabaki sa oti. O qasenivuli oqo, lako mai me mai practical na dua na koronivuli i Suva. Cauravou? Io, cauravou. Ni o koya ni duri tu vaqo, vaka e size vata tu ga dua na form 7, form 6 o qasenivuli. E pasi tale vaqo o qasenivuli. Ratou ia tale na gone yalewa i koronivuli ya. Masta, uro. Daddy. Isa. E vakaurotaki tale o qasenivuli. Isa. Ia, e sa Na nodra ivakarau na gone, na gauna qo sa vakadomobula sara. A dodonu me da na kauwai tiko vakalevu na itubutubu. Kevaka eda na sega ni da na kauwai tiko na itubutubu ena nodra ivakarau na luveda, e dua na vanua vakadomobula era na yaco kina o ira na luveda na loma ni vica na yabaki qo. E sa qai dina sara ko na turaga ko a dara nona matanitu ni nunu. Ia. Qai kidavi i valenilotu. Nona coba me vakarau vunau. Sa qai rai cake o koya, sa ra dredre vei koya na vavakoso. Sa qai kaya o koya, kila na cava nomu dara mai na yalewa qo? Ia. Ia. Sa titobu sara ga na nomuni ivalavala ca. Sa dodonu sara me nunuvi. Turaga kei ra marama, vei kemuni na dau gunu yaqona. Io. O ni sa gunu yaqona tiko, dua ga noqu ivakasala vei iko. Ke o sa grog tiko, io, o sa kila ni sa rauti iko. Vale. Kua ni o tatau tale vei iratou na squad qori. Qori. Tucake ga vakamalua i tuba, lai sai tale mai vaqo, raica ni ratou wele, ratou sa veitalanoa. Cadruti sara i vale. Kana ga vakavinaka. Ni o sa lako lai gunu yaqona, au kerekere, vakamamasu vei keda. Me da kana vakavinaka. Vosa tu, gacagaca ni bogo. E? Te so vei keda na vakila e so na mosimosi ni ka kece qo na gauna mai muri, kena revurevu. Ena tara mai kevaka ko na sega ni o qarauna na nomu somi. Dua na gauna keitou lai gunu yaqona na vale ni nomu somi. Oi. Nomu somi yaqona. Dua na gauna keitou lai gunu yaqona na vale qo vei Mike. Rau qai veibolebolei vata kei Mikaele Qalobula na gone sarisari toka i Soqori. Gone sarisari na moko. Sa lako tiko na gunu, sa lako, sa lai bobo, sa tekivu me bobo. Masina sara na maui. Io. Masina sara na matau. Sa tekivu me sa dodo. Sa davo mada ga se vagunuvi ga qo. Se davo mada ga. Sa vaqo vei koya o Mika. Kila ni ra dau gunu yaqona na qio. Kemuni na vo ni moce. Sa qai moce o ra vo. Au rogoca ga niu tucake ga, au tucake tale ga o koya, na kena revurevu. Kakua ni o beca ni moce tu na co gadrogadro ia veilalau. Nomu tucake ga ni koya, nanuma koya ni sa kaci na tina i Fustina. Sa na ka au kaya tiko kina, na ka au kaya tiko kina na gunu yaqona ni sa rauti iko ga. Io. I nomudou sara. Qo na kena italanoa dua na gone ni tokatoka na yacana o Meli. Qori, tukuna mai, tukuna sara ga mai. Qori. O Meli. O Meli, M64. Qori sara ga. O Meli na yacana, na cei watina o Savaira. Io. Io, sa qai vaka tiko qo nodratou bula ena veisiga. O Meli na yacana, na cei watina o Savaira, na cei nodratou koli tale ga me tukuni mai. O rau na veiwatini o Meli vata kei Savaira. O rau nodrau meteresi dau tevu tu ga na sitting room. O rau dau moce tu ga na sitting room. O rau na veiwatini qase, o tamai Savaira vata kei tinai Savaira, o rau dau moce tiko na rumu. Qai dua na siga, qai veisau na vanua o ratou davo kina. Io. Ni sa dau veisau vaya dua na kai vale, o watida me na qiri yani vei iko, keirau sa davo tiko vakaveitinani na rumu. Ia, na itukutuku qo, qai sa na itukutuku qo, qai sini vakadewataka o Savaira me qiriti Meli. Niu sa maca mai na yaqona. Keirau sa tiko na rumu. Qai mai na rumu, keirau sa davo tiko vakaveitinani na rumu. Io. Koya qai sini tukuna vei Meli na itukutuku qo. O tinai Savaira qai tukuna, i Paira, io. Dou davo na rumu. Me keirau davo mada yani na sitting room. E katakata, e katakata, e katakata o tamamu. Rau mai ni davo sara tu. Tamamu qai na sigi me na kata me tobo. Rau davo sara tu o rau na veiwatini qase va na meteresi na sitting room. O na qase tale ga qai lai gunu yaqona. Isa. Grog, grog tu o Meli, sa kila o koya sa oti sara ga. Sa okay. Qai mai o Meli sa vaka sara qai mai dua na cripple, sa matini. Sigi koto mai na nona motopai. Tataba mai o koya va na lalaga ni nodratou vale, yaco va na katuba. Dolava o koya na katuba, dolava o koya na katuba, sai tu mai loma ni vale. Sa raici nona nei. Sini kila o koya ni nona nei. Sa davo tu va na meteresi loma ni vale. A kila sara ga ko Savaira qo. Qai ga mai o koya tataba. Duri tu ga. Sini dabe, sa qai kania o koya na kena vakayakavi. Kania oti na vakayakavi me dua vua na bilo, sa qai spin nona qavokavoka. Vakadua, vakadua, vakadua. Koya nona qai ga yani o koya va na meteresi. Dakui nona nei mai muri, sa mai davo sara toka. O nei, Kendru. Vaka mo raica e lalo tiko na ka qo, sa davo tu mai o koya, dakui nona nei. Qai kedra nona nei, qo sa ni sa rauta tiko na rua ki na tolu na gauna ni maca lailai qo. Na gauna ni maca, io. Davo toka o Meli, sa lai raica va na veimama na tolu na mataka lailai. Sa vakila mai o koya na batabata, e? Kila ga ni da dau davo tu mai vale vakaveiwatini, sa dau batabata na kamoko. Sa dau na veimoko, e? Sa qai nanuma o Meli. O yau meu sa na mokoti watiqu. Toro koya na yavana, laga cake na yavana qo, vakataqara mai GB nona nei. Tua me laga sara me tura nina. Toro koya na yavana, vakataqara mai vaka GB nona nei. Oti o nona nei moce ga. Rawa ni vakatakarakara mada e taga vakacava. Oti a vakalailai. Se vakila tiko ga o Meli na batabata, sa qai nanuma o koya me sa mokoti watina. Me sa qai mokoti nona nei, mokoti nona nei vaqo o koya. Vaka sa yadra mo nona nei. Sa vakila tale ga o nona nei na imoko qo. A sega ni vaka na imoko ni vaka na imoko ni ko na qase ni vale qo. Ni sa malumu. Na imoko qo sa vakaikaukauwa. O koya e davo tiko ga boni qo na oti sa me qai kivi vaqo e muri. Me kivi e muri. Qai raici na vugo o Meli ni sa moko, sa moko tiko qo. Sa kaci o koya. A kacivi Savaira o koya mai na rumu. Paira! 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 Sa kila o koya ni sa kacivi o Savaira. Sa kila tale ga o Meli, sa cala ka qo. Qai drau tu cake. Tu cake a dolava na katuba, tuba. E vavei? Sobu, qai mada mai e dua sa mu. Me qai tukuna o koya ni o watina sa. Nona gutu e tuba qo o Meli. E oti e dua na vula. Qai basika tale na gutu. Nona levu ni madua. Ya gone turaga kei na marama, ni o sa gunu yaqona tiko. Sa kila ga sa rau tiko. Se rawa ni lai caka na. Cava tale o drota? Sa kila ni sa oti na gunu yaqona, rawa ni yaco i vale, lai caka tale na after match function. Totolo sara i vale. Turaga kei na marama, da rogoca mada e dua na sere qo, da vakavinavinaka tiko vakalevu na VTFM Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.